Malawi tamveserani izi nkhani yokhuzana ndi Rita amene wasowa ku Mzuzu. Ya bambo yathokoza tuwa nda basi ni sister wanga ndi Rita yomwe waphedwa tunde sister wanga nde mafuna nkhani imene ndayipeza kale yomwe ifotokoza kale pa chani pa Facebook ya pasambalano ndayona mkulu wanga nkhani zake za fumu nzovekera apa ndi apa apa family yonse ili kunyumba kwake akufufuzabe mtembo sunapezeke mpaka pano koma anthu ena komweko akuyankhula kuti ali moyo anthu omwe anayimbira maifoni mama kuti atamupha mwakutuma kuti Rita tamupha mwakutuma kuti ayoti apeza ku anthu atatu ifo ali nali gulu apeza ku anthu atatu ndomwe yakwidwapo nde kuti iye Rita sakuoneka thupi lake silikuoneka nde akadali mofufuza makholo chipitireni mama mpaka pano likadali kutani kufufuza kuphatikizana ndi boma nde mombo nakapezeka bwinobwino ndikutiuzana kuti bambo zatani zikasimikizika kuti zili confirm kuti tamuza sister wathu kapena ali moyo chifukwa nkhani zili pawiri ali moyo ena kuti ali moyo ena kuti watani watisiya. Nkhani imene yapangisa kuti Rita asowe ndi nkhani yokhuza chikondi. Ritayi anali pa ubwenzi ndi mkulu wina wake nthawi ina yake nde awiriwa muchibwenzi chawo anapezeka kuti asiyana maganizo ndipo chibwenzi chawo chinapezeka kuti chatha nde mbamboyi analibe akusunga mangawa kumusungira Rita pamene mkazi sankazi wa china chilichonse pamene iye moyo wake unkapitirira nde lero mkulu ameneyi ananchita upo Rita kunena kuti wamusowesa ndipo pakadali pano Rita sanapezekebe ena akunena kuti Rita akhoza kukhala kuti waphedwa ndi mkulu ameneyi ena akunena kuti Rita ali moyo. Anthu ena amene amayimba mafoni kumanena kuti amupha Rita agwidwa. Zimenezi zikupereka chiyembekezo kunena kuti amenewa apereka umboni kunena kuti kodi Rita ali moyo kapena Rita waphedwa. Asikana mukamapanga zibwenzi muziona kaye kuti amene mukupanga naye ubwenzi ni munthu wotani. Anthu ena amakhala akubisa khalidwe, amakhala ndi chimtima choyipa. Zimenezi ndi zimene zikumuchitikira nzanu Rita amene wasowa mpaka napano sanapezekebe. Mkulu ameneyi akuoneka kuti ni munthu woyipa mtima kwambiri. Akufunisisa atachosa moyo wa Rita. Sakufunanso kuti Rita atagwa mchikondi ndi amuna wina. Nkhani imene yavuta kwambiri pamenepa ndi nsanje imene mkulu ameneyi ali naye. Sakutha kuvomereza kunena kuti chibwenzi chawo chinatha. Ndiye akukakamizabe zinthu kuti mpakana achose moyo wa Rita. Ndeti kunena kuti asikana muziyamba kaye mwaona amene mukugwa naye mchikondi mufufuzeni kunena kuti kodi mbuyomu analipo pa ubwenzi ndi ndani musanapange chibwenzi naye. Zimenezi zimathandizira kuti inuyo chibwenzi chanu chizathe kukhala cholimba than kuti muzingofikira kugwa mchibwenzi ndi wina aliyense amene simunathe kumuziwa khalidwe lake. Ena amakhala kuti ndizifwamba koma pa nthawi imene mukupanga nawo chibwenzi amakhala akubisa khalidwe lawo. Khalani ndi nthawi yokutha kaye kumufufuza munthu musanamuvomere kuti mugwe naye mchikondi. Lero Rita ndi uyu akufera chikondi, akufuna afere chikondi chifukwa choti anagwa mchikondi ndi mkulu wina wake munthu woyipa mtima
amene akufuna kuchosa moyo wake m'malo moti angovomereza kunena kuti chikondi chawo chinatha ndipo aliyense ayendere yake. Lero Rita afera chikondi. Nkhani iyi ikadafufuzidwabe kuti tiziwe kuti kodi Rita ali moyo kapena wamwalira. Tikhala tikukupasani ma updates okhuzana ndi Rita mene zikuchitikira background kunena kuti kodi nkhani yake ithera pati. Apolisi nawonso akuonesa kuti nkhani imeneyi ayilowererapo ndipo akupanga kafukufuku kuti aziwe choonadi chenicheni chimene chikhoza kukhala kuti chamupha Rita kapena ni ndani amene watenga Rita ndi kumusowesa. Rita ni nsikana amene amakhala kunzuzu ndipo azibambo nanunso uthenga umenewo ndi wanu. Tiyeni tizitha kuvomereza ngati chikondi chatha. Vomerezani kuti chikondi chatha, osakakamira zinthu ayi. Aliyense anabadwa yekha yekha.